Nohi, mida sa siin teed? Kus mu Viljand on? Juba 6 päeva pole ma siin töönud. Vabandust, homseks olgu valmis. Such a lonely day, and it's mine, the most loneliest day of my life. Such a lonely day should be banned. It's a day that I can't stand. Poiss, miks nii kurb? Ma tean, mis sul tuju paremaks teeb. Wake up! Run, rush, and put a little makeup. I discussed the fade away the shake up. Why'd you leave the keys up on the table? Here you go, create another fable. You wanted to. Run, rush, and put a little makeup. You wanted to. I discussed the fade away the shake up. You wanted to. Why'd you leave the keys up on the table? You wanted to. Well, I don't think you trust in my self-righteous suicide. I cry when angels deserve to die. Wake up! Wake up! Grab brush and put a little makeup. I discussed the fade away. Why'd you leave the keys upon the table? Here you go. Create another fable. You wanted to. Grab a brush and put a little makeup. You wanted to. I discussed the fade away the shake up. You wanted to. Why'd you leave the keys upon the table? You wanted to. Why not? Joosep, kas sa kuuled mind? Juan Pedro Jesus Rodriguez, kas sa kuuled mind? Mis sind viimasel ajal vaevanud on? Kas sul on probleeme tüdrukutega? Või on tegemist hoopis koolikiusamisega? Kas sa oskad seda lähemalt kirjeldada? Sellisel juhul mul on sulle üks lahendus. Kas sa ekstasist oled midagi kuulnud? Such a lonely day, and it's mine, the most loneliest day of my life. Such a lonely day. Trikki. Ai, veel üks kord. Enam ei suitsuta, vaid sa lased kaupal juua enda jookel. Okei, aga siis nüüd? Su mõisis pole, sa saad ikka seda kätte.
see silma mine, oota. Silma alla panen selle, et sul läheks... Ma panen ise. Ei pane, see ei oska. Nüüd pane sõrm silma lihtsalt. Töötab vä... See sibula sai. Okei. See on väga hea. Mine, pika oli maha. Võta nüüd. Ei nüüd nagu nuta. Nüüd nuta lihtsalt. Nagu lihtsalt... Ole pikali teist peaga maas. Olge vait nüüd. Homseks olgu valmis. See ei olnud normaal. Ärge rääkige. Homseks olgu valmis. Kuidas see liikleda valmis? Homseks olgu valmis. Kurat. Olgu valmis. The most loneliest day of my life.